Mabbasa Ogi na? Atau bahasa Arab? Lama saya tinggal di Arab. Mabbasa Ogi na? Baik. Ri lalenna iye wettuewe, to pada engka tudang sipulung. De' laing sangadinna mattampa barakka, manginri pammase. Mamuare'i asanni-asanna assiolong-pollotta ri lalenna bolana Puang Allah Ta'ala. Nazalat alaihimus sakinah, atau pada lolongeng maneng deceng nennia pammase. Amin. Dan juga kita semuanya ini semoga kelak reunian di dalam surga. Amin ya rabbal. Yang penting de' to gaga makkeda ini salah. Semoga kita bertemu di pintu surga. Jangan di pintunya. Kalau di pintunya tidak masuk, tapi di dalam surga. Dan kita doakan, boleh jadi di antara kita di sini ada yang punya penyakit. Semoga Allah mencabut dan menghilangkan semua penyakitnya. Amin. Siapa tahu di antara kita di sini punya utang piutang. Semoga Allah memberikan kecukupan, menyegerakan melunasi utang-utangnya. Ero molo pola de aminna pasti make genrenna. Saya melihat ini banyak muda-mudi, kita doakan semoga Allah mempertemukan cepat jodohnya. Bagi bapak-bapak yang sudah menikah, boleh nambah lagi. Alhamdulillah. Namawerre assiwerrekenna sininna assidecengnge. Tumillo doang bare tattimpa maneng decenna anak makkunrainna Pangkajenne. Natabbakka toni perekkusenna sininna welang-pelangnge. Iko kallolo campengngae attale janci no. Namanyameng pappeneddinna anak dara campeddae. Onro ko mammatu-matu, naselle ko makkalu, namasitta mallakkai pemeng janda pirangnge. Maulid, inilah yang akan kita kupas kurang lebih 3 jam 27 menit. Kulle moga? Baik, biasa ko mabbicara ka, wallupai paja. Jadi berikan kode atau ada satu orang yang pegang telinganya. Oh, paham nih. Tapa paja na. Insya Allah matu ko paja na, nono tona. Alhamdulillah. Pertama-tama saya mau mengucapkan begini. Naiya je riasengnge agama, ad-dinun nasihah, pangaja, iya napaja nate sipita deceng, simellere perru ni tauwe mabbali bola, dena nasijampangi massumpung lolo, siammekkokenni massalessureng. Aga naje kajajiakku tu kampongnge, inna jaladdani kampongnge, manrasa lopponi pabbanuae. Iyanatu saba'na tuli maringkalingaki pabbicara natullolongeng deceng. Tissemoga jamaah. Nigi-nigi maringkalinga ceramah nasa Nabitta sesaat. Yasengnge sesaat deje nipahang. Wedding jaji simenne, wedding to jaji siddi deti, pamakkeda Nabitta sesaat, nigi-nigi maringkalinga pabbicara, khairul lak, maserro lebbi ri sesemu, min an tusalliya mi'ata rak'atin, maserro lebbi naiya sempajang sunnae 100 rakanna. Wataneki jolo idi sumpung loloku. Pura manenni massempajang sunna 100 rakanna siddi wettu? Wah, depa pale nengka nassempajang sunna 100 rakanna siddi wettu koe? Depa nengka? Oh, namuya de topa nengka. Maulid. Berapa jumlah nabi? Iya jolo. Tudani, tudani. Angkalingaki. Siaga egana nabi, Pak? Siaga? Oke. Wawasan ini bertambah malam ini. Menurut Musnad Ibnu Hambal, jumlah nabi secara keseluruhan ini sahih, sesuai dengan apa yang pernah disabdakan baginda Nabi, jumlahnya nabi secara keseluruhan 124 sebbu. Siaga? 124 sebbu ditambah 313 rasul, seddimi nabi yang maulireng esso jajianna lettu makkokkoe padahal mateni. Nabitta mi bawang. Aga nakajajiang, bennengngi 124 sebbu nabi yang maulireng to esso jajianna. Nappata narenne mauli. Caponi telloe. Magi nabitta mi bawang lolongeng, begitu diberikan jauhar, nabitta mi bawang menre nomorona, dimaulidkan hari lahirnya, padahal mati ni. Ya toh? Mati ni. Ya ko engka tau yang maulireng esso jajianna padahal mati ni, mappada-pada ro tau narekko tuo mopi to. Nah, magi na de yang maulireng sininna nabi-nabie. Nah, menurut ini tarikh, sejarah, irisseng maneng ro, irisseng maneng esso jajianna ero nabi-nabie. Tuo mopi umma'na. Nomoro siddi, magi na de yang maulireng Nabi Nuh. Semua saya Nabi Nuh toh? Kenal Nabi Nuh? Di mana kenal? Iyaro Nabi Nuh orang yang paling terlama hidup di muka bumi ini. 1200 taung. Be, 1200 taung, Pak. Iya. Coba, 950 taung napake Nabi Nuh maddakwah, siaga umma'na, kurang lebih 40 mi taung. Be, de, aga ro bahasa Ogina, de nasikenna resoe sibawa poleangnge, aga senna ro? De nasiangke, de nasiangke resoe na poleangnge. Maloppo ya, gae? Maloppo resoe. Bayangkan, 950 taung maddakwah, kurang lebih 40 mi to mateppe. Gangkanna macai i Nabi Nuh. Direkam, insya Allah kita banyak dalil ini malam supaya tidak mengada-ngada. Iyaro Nabi Nuh lailan wa naharan, esso wenni maccarama, maddoccili pammutu maneng mi tauwe. Gangkanna nalapemi doccilinna, macai Nabi Nuh. Itulah di dalam Al-Quran, Pak, diabadikan. Millau doangngi Nabi Nuh. Rabbi, la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. E Puang, iya ko makkoiwi rejjinna tama selleng, unungeng manengnga sininna to madosae. Salah siro. Manengka Nabi nillau doangngi umma'na mate maneng. Nabennengngi tuoki wattoro. Mate toni kapang. Tidak boleh Nabi mendoakan umatnya jikalau belum diberikan hidayah. De nawedding yaccoeri ro. Engka sipa'na makalelleng, ampe de niammolireng. Nomor dua, Nabi Ibrahim. Iya Nabi Ibrahim, Pak, lucu. Manusia pertama disunat. Usiana Nabi Nuh le sunat. Aga je bahasa Ogina disunat? Disunat mato di? Oke. Iya, ditappe. Iyaro Nabi Ibrahim pammula-mulangngi yasengnge rupa tau disunat, ikhtatana Ibrahimu alaihissalam samanina sanatan bil qadum. Usianya Nabi Ibrahim disunat 80 tahun. 80 taung. Iyaro wettu imbo, depa gaga goncing, depa gaga sinar laser, bil qadum, le sunna'i Nabi Ibrahim pake wase-wase. Baik. Ya ko kanana makkui wase-wase, le pitangi, ai lupa mana pole-pole. Iye Nabi Ibrahim e engka sipa'na de nawedding yaccoeri, gangkanna de niammolireng. Kegero nagere anakna. Iya to? Ketulu-tulu Nabi Ibrahim, "He anakku," niga senna anakna? Ismail. "He anakku Ismail." Ketulu-tulu kana napitangnga Puang Allah Ta'ala bekka tellu siola-ola, nasuroka Puang Allah Ta'ala gereko nak. Tappa makkeda iyero ananae, "Taroni, Mbo, saya siap menjadi anak soleh. Saya siap. Kapan saya dikurbankan?" Kanja pa anakna tau. Yako pipangkajenne makkoro. Yako engka tomatoa nolli anana, "Nak, iya katulu-tulu kaja nasuroka Puang Allah Ta'ala gereko, magana?" Tana makkeda ro ananae, "Iko na yolo." Salah siro. Manengka nana ligere berarti ada sifatnya tidak bisa diikuti. Nomor tellu, Nabi Musa. Iya Nabi Musa alaihissalam, nabi yang paling terbanyak di dalam Al-Quran, kurang lebih 132 kali. Engka sipa'na de nawedding diaccueri. Mallottengi anggotana Fir'aun na umma'na Nabi Musa, newangi umma'na. Tappa nakkatenniwi ero anggotana Fir'aun, sisami natinju, namati silalona. Weh, makessing pake ro isa pajjaguru e. Lekalmi taisong. Tappa mati silalona. Nabi mabbunu berarti engka sipa'na deniaga. Nah, siddipi. Nabi Adam. Sisama Nabi Adam to? Iya Nabi Adam, Pak, supaya tissengi manusia yang paling tertinggi di muka bumi ini. Tuluhu sittuna zira'an, 60 hasta, matanre pinya pokkalukui. Saya lihat kuburannya istrinya. Niga senna benena Nabi Adam? Satu kuburan, kuburan Siti Hawa, setiap tahun saya antar jamaah haji untuk melihat kuburannya Siti Hawa. Besarnya kuburan itu sebesar lapangan sepak bola. Loppona. Wedding jaji wettiro namoe siloppo kalakue. Setiap zaman berubah zaman, pede pancedere tau. Wedding mati sitanre menite uttue. Iyaro Nabi Adam pernah melanggar, apa pelanggarannya? Makan buah. Nah, berarti salah siro. Nah, iya Nabitta mappammulai jaji lettu menemui ajal. De nengka niampareng Nabitta. Siaga je umuru'na Nabitta, Pak? Siaga? 63 taung. Niga melo maccuri umuru'na Nabitta 63 taung, magampammi. Nabitta malekki cara, illo doakko, Mbo. Allahumma tawwil a'marana. E Puang, palamperengnga umuru'ku, wedding matoi pau, pappada-pada umuru'na Nabikku. Iyana sahabat bernama Abu Bakar millo doang, "E Puang, palamperengnga sunge'ku mappada-pada umuru'na sahabatku." Diijabah, diikuti doanya Abu Bakar. Abu Bakar berpulang ke rahmatullah persis usia Nabi, 63 tahun. Iya ko melo ladde tongenni maccuri Nabitta usia 63 tahun, kebetulan usianya sudah berusia 62 tahun 11 bulan. Siuleng mani manre coto. Alhamdulillah. Nah, makkeda sesana mennang ro to panritae. Iyaro Nabitta naruntu'i to panritae, tania haddese, tania haddese. Adanna to panritata, iyaro Nabitta pura nabila-bilangi pangkaukenna yarega sipa-sipa madecenna Nabitta sipongenna tuo kurang lebbi 1500. Baik. De siseng gaga seddi tau lino, de siseng gaga seddi tau lino dipelajari semua sifat-sifatnya, tata cara makan, tata cara berjalan, tata cara berkomunikasi, mitaki kibburu, engka to mate, selain Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, pertanyaan, jamaah, pakkutanana, iya ko 1500 ampe madecenna, wajib mana ga yaccueri? Deji na bati-batika. 1500 ampe decenna Nabitta, sipa kessinna, ati macinnonna, wajiga sininna yaccueri? Pappebalinna adalah ada yang wajib kita ikuti, ada yang sunnah kita teladani, ada yang mubah, weddingi, wedding mato de, silakan, engka to pemali. Kege jolo jelaskangi. Kege jolo. Oke, wajib jolo. Engka sipa'na Nabitta wajib yaccueri, Pak. Appanna de taccueriwi, madosaki. Kegero? Oke, sempajang. Makkeda Nabitta, aga dallelena? Shollu kama raaitumuni usholli, assempajakku tu mennang pappada-pada bateku massempajang. Pada-pada ga batena Nabitta massempajang? De to? Kakkareba-kareba mi to. Iyanatu namakkeda Nabitta lo sahabae, engka siddi wawang matu de nagaga lupai. Makkedai Nabitta, "Nigero?" Makkutana Nabitta, natodongiwi pakkutana kedua, "Engka wawang matu maserro lebbi tuli sibawaka, liwe upe'na." Niga? Makkeda sahabae, "Malaikae." Tania malaika. Tappa makkeda si sahabae, "Idi manenna sahabae we?" Makkeda Nabitta, "Tania iko namuitaka." Kege pale, engka matu sayati ala ummati zamanon, engka nengka sewettu matu, idi manenna nakenna he. Iyaro ummaku ro mateppe na de nakanitaka. Massempajammi nakareba-karebani. Tapahamo ga je bahasa Ogiku? Bettuanna ada, Pak. Massempajangi kakareba-karebami to? Tapahani? Ka yang kalinga-lingami cocok tongeng moga jero. Makkeda Nabitta, iyanaro tau matu wanganrong-anrong tama suruga. Idi manenna hi. Masya Allah. Namo tu tasengi de nakhusyuk. Purani nillau doangang Nabitta, "E Puang, namo je de nakhusyuk, pahusyuk lalo kasi." Namo de nakkattoi lo massempajang, terima toi. Itai, saya ulangi, namo de nakkattoi lo masigie massempajang, terima toi appalanna. Contona, engka tau lo sappai Pu Imang. Nasappai ko bolana, engka gi Pu Imang. Makkeda benena, "De gaga, lo masigi e." Lo si kasi, lo ero te sappai ko masigi e. Gangkanna tamai wettu mangaribi. Iyaro tauwe sitongenna nigami nasappa. Tapi maccio itu imaga. De nattungke lo mabbere jama, imangngimi nasappa. Makkeda Nabitta, "Tarima toi kasi appalanna." Weh, kanja tau pagaje Nabitta. Nabennengngi de gaga Nabitta. Nappatta je lopero. Tissamo geseng lopero. Bahasa Indonesiana lopero. Ah, garo ni. Ya, lopero bahasa Indonesiana, oh ya, lopero bahasa Indonesiana, lopero. Ah, itu bahasa Indonesiana di. Hadirin sekalian, sempajang. Ternyata engka pale de napappada batena Nabitta massempajang. Tite ko YouTube, kita ko YouTube. Yusuf Roni mengajarkan kepada umatnya, engka tu umatna ro, Yusuf Roni, silahkan sholat memakai bahasa masing-masing. Baik, roca parudiko ipake, silahkan sholat memakai bahasa masing-masing. Roca paga. Iya ko ara imang tentu memakai bahasa Allahu Akbar. Pekkuni ko tau Padang. Tuhan nan gadang. Tamani jadi ponto. Oh, karengku malompoa. Muttamani Bone. Puang Allah Ta'ala battoa. Weh, roca paga. Di Turki, Presiden Turki Mustafa Kemal Atatürk meninggal tersiksa sekali karena membenci Islam, menyuruh orang Islam mengumandangkan azan menggunakan bahasa Turki. Baik, roca paro narekko isuruki mabbang mabbahasa masing-masing. To tanru tedongnge mabbang mabbasa Ogi de nagaccau. Puang Allah Ta'ala maloppo, Puang Allah Ta'ala maloppo. Roca paga. Yang seperti ini, Bapak-bapak Ibu sekalian, tidak sesuai. Yang kedua, ternyata Bapak-bapak sekalian, mega ladde je pale de napappada batena Nabitta massempajang. Engka padatu, Pak. Opitaki jolo nomor sidi, ero marepa. De je na boti-boti, Pak. Oke. Opadaki. Jangan mengikuti. Makkeda Nabitta, iyaro Pu Imang, iyaro Pak Imam Kelurahan, ketika mengimami, silahkan ikuti. Falyasna kama yasnaul imamu. Accuiri ji Pu Imang selama rukun wajib sunnahnya itu. Sekarang ada yang keliru. Ada yang salah kata Nabi nih. Mattengngangi Pak Imam Kelurahan ya. Beliau membimbing, memimpin sholat. Coba, begitu sujud terakhir, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Attahiyatul mubarakatus salawatu. Engka mopa biasa siddi dua palampeki sujudna to? Iya, engka mopa siddi dua. Makkeda Nabitta, "Falyasna kama yasnaul imamu." Iyaro Pu Imang ko nalenni kode untuk duduk, silakan duduk juga, aja mupalamperi sujudmu. Ya ko melo ko malampe, assempajang alalemu pa. Accueri. Bisa dipaham nggak? Jangan terlalu lama. Yang seperti ini sinyal oleh Nabi salah. Yang kedua, paling tidak disukai oleh baginda Nabi. Narekko engka kosong makkui, Pak, he. Engka kosong ciddi yolo, toh? Tappa makkeda ero tau, "Tabe, Pak, idi na la yolo." Jangan persilakan orang kalau urusan agama. Eddai, cocok ni bahasaku, ah? Eddai supaya man takhattar riqabah. Jadi, niga to bettuanna atau man sadda furjatan. Nigi-nigi tau, nigi-nigi to massempajang engka kosong, nakkatta-kattaiwi tutui ero kekosongan, illa rafa'ahullahu darajatan, sininna to koro masigie, alena bawang lolongeng derajat. Entai? Persoalan agama, eddai, eddai, kecuali bukan urusan agama, nengka Pak Bupati, tabe Pak, idina yolo, ya toh? Tapi kalau urusan agama, eddai. Tapaham moga ji? Ini persoalan kecil. Yang ketiga, madosa yolo. Ternyata tidak semua pahala di masjid ada. Tidak semua orang yang pergi ke masjid rahmat lolongeng appalang. Bai tasil, menre bulu-bulu kesedi, appadatu je pale dosa ilaleng masigie. Appadatu, nomoro siddi jolo dosana he. Masukki jolo cedde, de namarigaga di? Iya. 30 ni je menne. De namarigaga, 30 menne. Iya. Terus? Maccaki tu idi. Idi tudang ya tettonga. Oke, ini penting. Penting sekali. Dosa maloppo. Dosa maloppo ri sesena tolo masigie nomoro siddi, Pak. Siddina. Ri sesena to mappolo. Massempajangngi nengka to mappolo, mappolo matoje ya. Taddampenga makeddo ladde ni je basogiku. Iya, karena selalu di negeri orang. Nah, makkeda Nabitta, ini hadis. "Lau ya'lamul marru baina yadail musalli maza alaihi minal ismi." Benningngi mussengngi loppona dosana. Narekko laloko ri yolona to massempajangnge, sempajang perlu togi, sempajang sunna togi. Lakana ayyakifa arba'ina khairallah. Bennengngi makkacubbu ko ri lalenna kamarae 40 taung, makkeda Nabitta, makessing itu daripada sisengngi lalo. Taifa? Bennengngi weddingngi mupile makkacubbu ri lalenna kamarae 40 taung, nallalo yolona nue, lebih baik makkacubbu. Tapahami, Pak, di? Nah, oleh karena itu, pekkoni narekko meloki lalo. Nigi-nigi massempajang, Pak, pakkuihi. Pakkuihi. Fa isyaratun, tapapakkui limahe. Lawai. Yang penting aja tapakkuihi. Wah, ini Mike Tyson. Silakan. Ya. Orang itu mau lewat, marratani. Bil quwwah, kuatkan. Tiga kali orang itu langsung lolos. Istahwaza alaihimus syaitan, natamaini setangnge tauwe. Oh, iyaro pale setangnge, Pak, komi laleng masigie. De'gaga setang ko onrong majae, komi Masjid Rahmat. De'gaga setang ko tempat minuman-minuman keras, de'gaga setang di tempat perjudian, de'gaga setang di tempat wanita tunasusila. Magi na de'gaga setang ko, Ustaz? Nasaba mancaji setang manenni. Di dalam masjid. Nah, bagaimana Bapak sekalian? Iyanaro makkeda Nabitta, "La tusalli illa ila sutratin." Aja lalo gaga massempajang kalau bukan di depannya sutra. Tahu sutra? Yasengnge sutra, pallawa. Iya ko makkunrai, makessing ladde tas, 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 tas. Engkaga sutra ko masigiwe? Pallawa? Engka? Ada. Jadi Bapak sekalian, iyaro makkunraie tas cukup. Iyaro oroanewe ko tuli lalo te lalo, lebih baik na degaga pala songko tanah. Tanu, taga sana. Iye. Iyaro Nabitta as-sahmu. Anak panah. Pura mato Nabitta, tania anak panah, peddang. Napacokeng. De tosi tu nacocok, tiwiki kalewang. Kalewang yapacokeng. Pekkoni ko mattangangngi massempajang na mappolo-polo tauwe, engka carana. Iyako melo laddeni mappolo, Pak, na degaga, aga? Pallawa, silakan, silakan. Dengan catatan kira-kira dua atau tiga tempat sujud. Deji tapahangi kapang? Yasengngi dua atau tiga, pabela-belaiwi. Toh? Wah, engka siddi kajajiang, pole kuiruhi. Manjulung-julung, tappa le pakkui. De to napahangi, de to napahangi. Tapi ero kasi te, maddeppe, newe majjama. Jadi tidak boleh le, karena, tapi ada tapinya. Apakah semuanya yang lewat itu berdosa? Tidak. Iya jero berdosa juga ini orang yang sholat. Kenapa memang sholat di depannya pintu? Wa qari'atut thariq, jangan sholat di tengah perjalanan. Yang seperti ini Bapak sekalian, oh, tania pato. Ini adalah, kan dua je tu rupanna sempajang. Sempajang parellu sibawa sempajang parellu, Pak, Allahu Akbar. Makelling ladde pappeneddinta de na khusyuk. Aja na taragu-ragu makkeda Nabitta, engka mo sempajang sunna, iyaro pe sempajang sunna e pattempele. Natempele maneng ero majae. Ibaratna motoro. To? Iyaro bang motoro e, iya ko melo ki lo kampokku Bilariawa, ye, namabbettu banna, aja mo tamaladde maseleng, nasaba engka mo anu je nasengnge ko kampokku biasa ro pattempele titto. Titto mato? Ero titto sholat sunnah. Tapi engka makkukue makalelleng, sempajang sunnah mi, tarawih mi bawa sibawa leppereng, titto mi nappunnai, tapi degaga banna. Agana melo itempele. Yang seperti ini Bapak sekalian. Nah, oleh karena itu, Bapak-bapak Ibu sekalian, malampe ni je kapang. Iya. Itu adalah wajib, CDP. Wajib itu, nah, masalah haji. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khuzu anni manasikakum." Pappada-padai, pappada-padai bateku haji. Jamaah, engka pe tau, Pak, lo tana marajae de nalo haji. Lomi Mekka, tapahamoga? Saya ulangi. Engka tau lo tana marajae de nalo haji. Lomi Mekka. Makanya iyaro pale haji, Pak, toto, taddampengenga, bantu saya bahasa Indonesianya toto. Tania. Makkoihe. Makkoihe. Tania takdir. Makkoihe. Bennengngi dui, depa temmenre idi lo tana marajae. Menre manenni to sugie. Iya to? Magi wakkada toto, engka to pura mappatama, tapi depa niolli to. Tanranna to, engka to tau, engka to kajajiang. Nissenni nomoro kloterna. Nisseng toni jokkana baja. Purani mammanasik, lettu i Sudiang, dibatalkan. Dibatalkan, tidak boleh naik. Kenapa? Tania totona mallise. Ijaro makkunrai ko melo ko menre tana marajae, ajeje jolo, tu melo yenreki. Tapangka makkeda makkunrai, maga ku ya makkenre. Engka to, ite tania totona. Nappai siddi kajajiang, siddi kajajiang, begitu mau berangkat, tiba-tiba dibatalkan itu perempuan karena hamil, luppe-luppe nataro rio. Mage na luppe-luppe nataro rio, nasaba kurang lebih 20 tahun yang lalu, nappanna kasi monro. Liwa, taroni de wenre, taroni de wenre. Yang penting, ya salama i. Engka to tau luttu ni lo, bukan Jakarta, luttu ni lo Jeddah, tonriolo kan? Dipulangkan, berarti tidak bisa berhaji. Tania kan? Tania totona. Masya Allah. Engka to tau degaga dina, Pak. Tapi totona. Katu biasa penghafal-penghafal Quran. Atau biasa itu diberangkatkan oleh pemerintah, imam-imam, biasa tangkalinga to? Totona. Bahkan ke Pak Beca. Oh, menarik sekali ini Pak Beca. Siaga mi je poleanna Pak Beca e. Iyaro Pak Beca e, Pak, mattengngangngi tudang-tudang ko becana ko wiring laleng karajae. Tappa engka mana tomatoa cedde nala poto. Oi, tappa luppe sokkangi. Niga sokkangi? Iye Pak Beca nasokkangi ro tomatoa, tomatoa maulu. Bawe magalattere kasi ko lempongnge. Tapi salama to? Niga passalamai? Nasokkangi. Nah, apa yang terjadi, Pak? Usut punya usut, ternyata iro na tomatoa anakna madeceng maneng. Engka to podangngi anakna, "Cedde mate ambo'mu wenni beneng taniaro Pak Beca e." Maka memang niga gasai, de je angkalingani. Cedde naleppo to ero ambo'mu, iya tomiro Pak Beca tappa nonno sokkangi. Magalatere ko lempongnge. Bae terri ero lapong ana, nolli salessurenna. Cedde dena narita ambo e wenni. Bennengngi tania ero Pak Beca e sokkangi. Magai cedde naleppo to. Tappa makkeda ero salessurenna, "Maga ko patungangi?" Yalai KTP-na ro Pak Beca e, penre haji riolo. Menre haji nasokkangi anu e. Makanya ko melo laddani menre haji, sappa toni tomatoa. Dua. Lanjut. Dua, sunnat. Iya sengnge sunnat, iyaro sipa'na Nabitta sunnat, iyako lipigau'i lolongekki, iyako de nipigau. Saya ulangi, narekko ipigau'i lolongengngi, ko de nipigau, rogi. Nikah. Ternyata asal muasal itu nikah adalah, nah, an-nikahu sunnati. Na iya sengnge nikah sunnatku. Nigi-nigi orane mabbene berarti lolongengngi appalang. Iya ko de nabbene, narogi. Coba Pak Haji Sumarlin, kegi nalari. Contoh Pak Haji Sumarlin. Iya ko mabbene lolongengngi, lolongengngi. Pede malewai mabbene, pede lolongengngi. Pasering. Itu sunnah. Memberi salam, Masya Allah. Namoje de tasisseng. Assalamualaikum, sunnah tu. Iya kasinna berapa ita mani? Kita ini umat Islam cuma satu beri salam. Assalamualaikum di pagi hari, assalamualaikum di siang hari, assalamualaikum pada malam hari. Siddimi, Pak. Pada salama kitu mennang. Dena lettu koro, warahmatullahi, mamuare Puang Allah Ta'ala nalekko pammase, wabarakatuh, mamuare Puang Allah Ta'ala nalekko barakka. Tellu. Dena pappada agama laingngi. Selamat pagi belum tentu selamat di siang hari. Selamat sore belum tentu selamat malam hari. Engka lebih lucu. Good morning, good afternoon, good night, God, God, God. Lama-lama masuk got. Hebat ini. Makanya hebatnya ini Muslim, Bapak sekalian, tania batto tuo, tetapi kita beri salam ke kuburan. Masya Allah. Bal ahyaun. Ada yang tahu beri salam ke kuburan? Assalamualaikum. Ternyata, Pak, iyaro pale to matewe koja-koja, luppa-luppa nataro rio. Bal ahyaun. Mereka itu hidup menjawab salam kita. Narekko loki allakuang assalamualaikum, tappa makkeda maneng to mate, waalaikumsalam, pucuni lari. Apa? Jadi beri salam itu adalah sun. Nah, tiga, mubah. Ada yang tahu mubah? Mubah itu, Pak, boleh yaccoeri, wedding mato de, de mato gaga appalang. Nabi taro, kegero. Perbuatan sehari-hari Nabi. Oh, de pale na yamanenna sipa'na Nabitta, sunnah wajib kita ikuti. Engka mubah, yaseng mubah, iyako taccoeri, de to tulolong appalang. Iyako de niaccoeri, de to tu madosa. Tissaga. Ai, de jana bati-bati ka. Jamaah, perbuatan sehari-hari. Contoh, nah, ini bukan sunnah. Tapadecengi, apa ini akan naki syuting. Perbuatan sehari-hari Nabi bukan sunnah. Iyaro Nabitta ko sapi sandalana, alena jai. Narekko sininna di oranewe majai sandala, engka gappalanna, de to gaga gappalanna. Apa perbuatan sehari-hari? Tapahamoga je. Berarti depe na yamaneng nomor dua. Tania to makkeda sunnah ero. Iyaro Nabitta makkampi bembe. Sunnah mana gini makkampi bembe ki? De to. Gangkanna kepakkutana. Aga nasa Nabitta, "Ma ba'atsallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Sininna nabi-nabi 124.000 nabi makkampi bembe maneng, Pak. Baik. Makkeda te magi na tania unta, jangan pandang enteng namanya bembe. Oh, coba saya keluar dulu sedikit. Puraki ga mita bembe dalam sirkus? De nengka. Gajah ita, Pak, ita, Pak, gajah. Iyako makkeda ero nae punnana, akka i ajemu, oh, nakka ajena. Baik, le parenta. Iyako engka macan, makkeda iyaro nae punnana, silakan lari keliling, lari keliling, le parenta, Pak. Ular diperintah oleh orang-orang India, tetapi sipongekku tuo, depa nengka uruntu bembe dalam sirkus, tongegga? Onro rajinna itu bembe, purai pakkalariang, Pak. Wah, nyameng pakkalariangngi bembe ko stadiongnge. Woi, ega pa panontong. Nasaba pammula-mulangngi ipakkalariang bembe e. Sewa tauwe. Bembe siddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng. Wae, egana to manontong. Melo pakkalariang, engka maneng nomorona, nomoro siddi, nomoro dua, nomoro 10. Sisenna ipabbettuni, aga je ipabbettu ro biasa ko. Duar! Oh, lari lesse maneng. Luar biasa. Degaga malempu. Berarti makkeda Nabitta, nigi-nigi mullei makkampi bembe, iyaro bembe, Pak, legettengngi, maggettengngi. Iyato, marejji ladde. Iyaro Nabitta makkampi bembe, sunna ga? Tania to, Pak. Iyaro Nabitta napoji ladde manre bembe poppanna. Sunna ga? De, Pak, de. Itu namanya perbuatan sehari-hari. Oh, siddi pi. Mubah. Iyaro Nabitta manre tellumi jari. To? Tellumi. Atikkui lotang. Ai, namo je kapa de na tellu, Pak, roti. Namo dua mi. Wah, iyako duai, tellui di jari manre kapurung. De benna nulle labo. Jadi, ada perbuatan Nabi tidak diukur dengan sun. Nah, sekarang lebih berat, lebih berat. Engka watasa'na Nabitta pemmali yaccueri. Idi umma'na. Tetapi Nabitta justru semua nabi silakan. Tidak ada batasannya. Tapi kita pemmali. Haram mengikuti. Karena itu sifatnya Nabi. Ada yang tahu? Melo kamaling hadiah. Dicella, iya. Meka maling dicella kong kamisseng. Dicella. Kamissengngi? Pemmali yaccueri, nabitta mi bawang. Ai, matengnga ladai. Matu pi. Mabbene melebihi empat. Kan makkadami mabbene. Mabbene melebihi angka empat. Tapahang maksudna ga? Sininna nabi-nabi degaga batasanna. Tapi idi umma'na eppa'mi. Masna wa sulasa, fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba. Mubene makkunrai mupojie dua, tellu, eppa. Makkeda tau, oh, masukni ro dua tambah tellu tambah eppa, laka bene-bene. Bapak Usman Balo, wettunna tuo yollika mabbicara di Rujab. Saya sampaikan bahwa benena Raja Fahad 300 makkunrai. Tappa makkeda alena wettuero, iya kurang lebih mi 40, Ustaz. 40. Orang yang paling terbanyak istrinya di muka bumi ini adalah Nabi Sulaiman alaihi salam, 700 makkunrai. Bae, siddi pasala kessi. La atufanna lailata bi mi'ati imra'atin. Engka mero Nabi Sulaiman tungke-tungke wenni, nagau'i benena 100 makkunrai. We, indoe, nappa napolo tebbu. Engka monri bolaku, Pak, lima benena, salani ro. Manengka lima benena? Lima benena ero monri bolaku, mateni. Nalejjui kapa bene. Dua rupanna benena, Pak, iya lima he. Eppa matoa, siddi malolo. Iya maladde wita nasenga macoa he. Makkerka mage mani. Jasa-jasana, Ustaz. Iye benena matoa he. Jasa-jasanya selalu diingat. Mereka menengka, Ustaz. Ita he, eppa beneku matoa he. Eppa bolaku gara-gara istri tua saya. 17 anakku, gara-gara istri tua saya. Eppa otoku, gara-gara istri tua saya. Makanya maladde wasenga jasa-jasana. Karena engka malolo siddi. Tania jasa-jasana ero maloloe, rasa-rasana. Jadi, Bapak sekalian, satu, jadi itu engka pemmali tidak boleh kita ikut, karena itu wilayahnya para nabi. Berikut, sigilingenna, sigilingenna. Iyaro naik pemmali. Sekarang, dalle'na naiya. Nabitta pemmali napigau, tapi wedding idi. Nabitta pemmali napigau, harangi, tapi wedding idi. Satu, dua, tiga. Tamus. Jawabannya adalah pemmali Nabitta sibawa keluargana harangi napigau. Wedding idi, itulah namanya menerima zakat. Pemmali Nabitta terima zakat. Pemmali Nabitta keluarganya menerima sedekah. Tetapi kita ini, manessa moga ji, ya? Nah, oleh karena itu, Bapak sekalian, 51 menit. 51. Berikut. Maka ji tu garetta dikasih, Mak. Alhamdulillah. Belum pernah ada nabi, Bapak sekalian, disandingkan namanya oleh Allah selain Nabi Muhammad. Coba, sininna nabi-nabie le teppu asenna. De nengka neruntu siddi ayat ko Korangnge, "Ya Muhammad," de nengka. Sesae nabi-nabie yolli asenna. Contoh, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannah." Hei Adam, tinggallah engkau di dalam sorga bersama istrimu. Silahkan menikmati keindahan surga. Yolli asenna, Pak. Ya Nuhu, ihbit bisalamin minna wa barakatin alaika. Wahai Nuh, nonnono pole bahteramu. Selamat atas kehadiranmu. Ya Musa, innahu anallah. Ya Ibrahim, qad saddaqtar ru'ya. Ya Idris, ya Daud, ya Maryam, ya Isa. Kita tidak pernah mendengar atau membaca satu ayat, "Ya Muhammad." Onro karame'na iyaro nabitta ro, de' nateppu asenna. Tetapi justru gelarnya, Pak. Contoh. Contoh. Setiap dalam Al-Quran ada kata, "Ya ayyuhar rasul." Wahai rasulku, berarti Nabi Muhammad itu. Ya ayyuhan nabiyyu, nabitta ro. Ya ayyuhal muzammil. Ya ayyuhal muddassir. Begini. Kege masero lebbi yolli asenna yarega gelarnya. Sekarang ini ada Pak Presiden. Mana lebih bagus? He Pak, he Prabowo, atau mana bagus? Wahai Pak Presiden, mana bagus? Bettuanna malebbi, malebbi, kege malebbi. Naulangi pema. He Prabowo atau wahai Pak Presiden, mana bagus? Oh, gelarnya. Itulah sebabnya Nabitta itu nolli benena tania ji asenna. Tetapi aga naseng siaga benena Nabitta? Asera cocok, 11 betul, 13 de' nasalah. Pekko yaseng, yang sembilan itu, yang sembilan istrinya Nabi, wa atun nisa sadaqatihinna nihlah. Berarti Nabitta memberikan mahar, dihitung sembilan. Yang selainnya itu tidak memberikan mahar, tetapi dihitung juga. Engka to hadiah pole raja, berarti semua istri itu benar. Yang mengatakan sembilan benar, yang 11 betul, yang 13 tidak salah. Sininna benena Nabitta de' nolli asenna. Aga naseng Nabitta itu? Takkalingai. Kanjana. Ya Humaira, wahai istriku, kedua pipinya kemerah-merahan, mappada kemerah-merahan. Iyaro pale benena Nabitta Siti Aisyah, macella pammulang sipongenna jaji, tappa macella-cella ku pilina he, mappada beneku ko melo lo bottingnge, talleppo ko tembo'e. Pura kacedde marenna, weh, kenroni pura talleppo ko tembo'e. Ya Humaira, nani, yako engka urane molli asenna benena. Hai. He, Indo Saka. Tappa makkeda benena, "Magi La Sapunding?" Berarti de' gaga. Panggillah gelarnya. Kemudian Bapak sekalian, 56 menit, nggak apa-apa, tambah sedikit. Bapak sekalian, setiap dipanggil Allah, namanya ikut. Wa atiullaha wa atiur rasul, selalu makkadambang. Onro lebbi'na tu Nabitta. Asyhadu alla ilaha wa asyhadu anna. Nah, niga melo mega appalanna, yako mattahiyaki, asyhadu alla ilaha illallah. Aja taliweng iye he, aja taliweng iye. Aja nakko he. Tapi di sini, pas-pas. De' tapahangi kapang. Nigi-nigi maliweng makkewe, engka manaji appalanna. Cuma iyaro pale ko tu massempajang, de'pi napada maneng appalatta tu. Makkeda Nabitta, "Innar rajula la yansarifu illa ma kataballahu lahu usyruha." Iyaro ummakku lo masigi massempajang, de' napada maneng appalanna. Oh, cocok ni. Kan de' namungkin iyaro masittae tama masigie tette 4 subuh, engka memenni sibawa terlambat to? Pada ga appalanna? Nomoro dua, de' napappada appalanna oranewe majjijireng yolo kuewe, na iyaro kanjoli. De' napada to? Makkeda Nabitta, "Khairus sufufir rijali," sebaik-baik safnya laki-laki, awwaluha. Be, makkeda Nabitta, Bennengngi yappitangngi appalanni pammulangngi nassigajangi tau. Onro karamani, Pak, hi. Onro karamana. Iyami je tu kessinna, Pak, narekko Pu Imang kuewe, iyero munrinna Pu Imang, iyero maccaccae mano. Maccaccae kae? Iye, apa bettuanna nallupai ammani Pu Imang, apa pura engka kajajiang. Wah, mabela ladde ustaz e munri. Iya koe lasa pondimi, labetta, lasa kareng. Sala nallupai mani imangnge. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna, inna, inna. Tappa makkeda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harus yang tahu. Berikutnya, yang paling terindah safnya selain ini kata Nabi, sebelah kanan. Hadisnya, kita main hadis. Innallaha wa malaikatahu yusalluna fil yamini. Allah dan malaikatnya bersalawat kepada orang yang selalu berada di posisi kanan. Oh, maksudnya posisi kanan, posisi kanan, Pak, aja to siabaja lo kana manengngi koewe. Wah, tabali matu lopie. Maksudnya kanan, baja sangadie, Pak, nako terlambat ki tama masigi e, kebetulan i terlambat ki to, mappamula tengnga ki, mappamula tengnga ki. Kamu pertama, berarti kosongi kanan, kosongi kiri. Makkeda Nabitta alai kanan. Oh, lengngi appalanna kue lete kue. Makassi kue. Tapahang maksudna? De napada appalanna tau ri laleng masigi, khusyuk dengan tidak khusyuk. Manessani tau? Oh, berarti depe napada-pada maneng. Kemudian, mana besar pahalanya dari rumah berjalan kaki dengan naik motor? Apa? Jalan kaki. Nabitta je paui, "Al-abdu fa'abad minal masjid a'zamu ajra." Setiap langkahmu menuju ke masjid diperhitungkan. Setiap ayunan kaki kananmu bertambah pahala-pahala. Setiap goyangan kaki kirimu berguguran dosa-dosa. Semakin banyak langkahmu, semakin banyak pahala kalian dapat. Wah, ero sahabat e, Pak, berbondong-bondong datang ke Nabi, minta izin. "Ya Rasul, minta izin, meloka palette bolaku mabela." Mi palette bolana. Engka maneng siddi sahabat, Pak. Bae maireng. Tissa maireng? Maireng. Aga maireng? Iya, pucat. Nasaba iyaro nae sahabat e, kebetulangi berdampingan rumahnya dengan masjid. Cedde laddami akkajena. Oh, masela, Pak, terpaksa lettuna yolona babanna masigi, dena langsung tama. Terpaksa jalan di tempat yolo. Untuk memperbanyak, bagaimana kalau naik motor? Makkeda sesanna mennang ro to panritata, iya ko mammotoro'i yang dihitung agana sana? Putaran ban. Putarannya. Sungguh beruntunglah orang kalau pergi ke masjid putaran bannya banyak. Makanya bagi pemilik motor besar sekali bannya, itu karai ban sepatu roda. Terus bicu. Mukjizat yang paling tertinggi Nabi. Ada nggak? Soalnya ini 1 jam 2 menit. 1 jam 2 menit. Mukjizat yang paling tertinggi Nabi, ada yang tahu? Adalah ini wawasan, wawasan. Berapa jumlah agama seluruh dunia? Menurut ensiklopedia Amerika, jumlah agama secara keseluruhan 4.200 agama. 4.200 agama. Cuma tiga agama lahir di langit. Yahudi, Nasrani, Muslim. Selebihnya itu di dunia lahir. Ini agama banyak kitab suci. Taurat, Zabur, Bible, Injil, Al-Quran. Iya ko le pakkalariangi, Pak. Demi Allah, de nulle betai kessinna Al-Quran. Masya Allah. Al-Quran. Saya pernah pelajari S2 saya tiga. Salah satunya tafsir. Saya dulu tafsir, pelajari tafsir, Masya Allah, Pak. Aga nabaca Nabitta 1400 tahun yang silam, tidak ada bedanya sampai sekarang. Nigi-nigi palsukangngi Al-Quran, nappitang alena. Yang paling indah, Bapak sekalian, Al-Quran ini adalah syairnya. Meki mangkalingi syairnya? Ai, de jena bati-batiga. Syairnya. Coba, Pak, syairnya. Coba syairnya Al-Quran. Semuanya ujungnya pada-pada hurufuna. De, de. Qul huwallahu ahad, de. Allahus somad. Lam yalid walam yulad. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Coba syairnya. S semua. Qul a'udzu birabbin nas. S semua. Malikin nas. Ilahin nas. Min syarril waswasil khannas. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Minal jinnati wan nas. S semua, semuanya R terakhir. Inna a fasolli inna R semua, semuanya H. Wasyamsi waduhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza masuk sampai seterusnya, Pak. Makanya Al-Quran datang menantang, siapa di antaramu yang bisa membuat syair seperti Al-Quran, fa'tu bi suratin min misli. Silakan acungkan tangan. Tidak ada yang mampu sampai sekarang, Pak. Kecuali yang berani cuma satu. Pakkacapinna Lakiring. Pakkacapinna Pinrang. Makkacapi kaga? Makkacapi kaga? Awe. Engka mero lapuddu semabbaju ko semassaleppatta sedangkan lokata sanamangoto bisa naturungi pusa nalari manre sanabuat tappalasa. Ai nakkatanini do cilinna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.